Penelitian menyebutkan bahwa puasa dapat meningkatkan metabolisme tubuh, sehingga pembakaran kalori wan lemak di dalam tubuh ikut meningkat, membuat berat badan menurun. Demikian kultum Ustadz Fauzan Muttaqin di jeda sholat tarawih malam ke-13 Ramadan 1443 Hijriah di Masjid Al-Muttaqin, Banjarmasin Utara, malam Kamis 13 April 2022. Mari kita umpati habar nang satu ini. Berpuasa ternyata memiliki manfaat nang sangat luar biasa, sehingga bagi urang nang ingin menurunkan berat badannya kada perlu diet, tapi cukup hanya dengan berpuasa. Karena berpuasa kada hanya menurunkan berat badan, namun turut pula menjaga kesehatan jantung hingga memelihara kesehatan mental. Salah satunya adalah karena puasa dapat meningkatkan metabolisme tubuh. Manfaat puasa nang sudah cukup banyak diketahui adalah untuk membantu menurunkan berat badan wan baik pula untuk menjaga berat badan tetap ideal. Penelitian menyebutkan bahwa puasa dapat meningkatkan metabolisme tubuh sehingga pembakaran kalori wan lemak dalam tubuh ikut meningkat, membuat berat badan menurun. Demikian kultum Ustadz Fauzan Muttaqin di jeda sholat tarawih malam ke-13 Ramadan 1443 Hijriah di Masjid Al-Muttaqin di Komplek Mandiri, Jalan Sultan Adam, Banjarmasin Utara, malam Kamis 13 April 2022. Ustadz Fauzan Muttaqin menyatakan perlu diperhatikan bahwa puasa bisa menjadi berbahaya bila melakukannya tanpa makan sahur, karena puasa akan membuat seseorang merasa lebih dekat dengan Sang Pencipta wan bisa membuat perasaan wan suasana batin menjadi lebih tenang sehingga pikiran akan lebih jernih. Surah Al-Maidah ayat 50, dan Allah menyampaikan bahwa apakah hukum jahiliyah yang kamu cari? Kemudian di ujung ayat Allah menegaskan, "Wa man ahsanu minallahi hukman liqaumin yuqinun." Maka hukum yang manakah, syariat yang manakah yang paling baik, aturan yang manakah yang lebih baik bagi kamu selain aturan Allah, bagi kaum yang yakin. Kemudian ayat yang kedua yang ulun baca adalah penggalan terakhir daripada Al-Baqarah ayat 184 yang sangat sering kita dengar pada bulan Ramadan ini. "Wa an tasumu khairul lakum in kuntum ta'lamun." Dan sesungguhnya kata Allah, berpuasa itu khair, lebih baik bagi kamu, in kuntum ta'lamun, jika kamu mengetahui, jika kamu memiliki ilmunya, jika kamu paham, jika kamu meneliti, jika kamu melakukan riset tentang itu. Jemaah yang ulun hormati, Ustadz Fauzan Muttaqin memadahkan, pada dasarnya puasa akan menjadi lebih baik jika dibarengi dengan sikap bijak, termasuk dengan selalu menjaga kesehatan.